Wenti pan nagibing na anos nga lulamin, isot ka ilong ni no siya tay maililini. Ti apros na analamuyot, mawarwar na tinairot, maigalot ang isuot, umisimak din maputput. Tinadong mo nga lulak, ayat tinakto isupapak. Kas panagayat na kanyak, isunan tumet ti aywana. Agulog ton pigsana, aguyos ton buok na. Mapusit ni pen na, napintas tulat ta. Kati panagayat na, awan kondisyon na. No agaywan iti apo ko na, uray awan turog na. When agulog ton ti pigsana, aguyos ton buok na. Mapusit ngitan na, napintas tulad ta. Kati panagayat na, awan kondisyon na. No agaywan ti apo ko na, uray awan ti turog na. Dayta apo iti Daniw manipod kani gayam Juholand. Sagsagod na kano kani tita pretty patpukan manipod kaniya gayam Joe Holland. Ti apros iti naanos nga lulami. Ken ti pannagibi ti naanos nga lulami. Isagsagot apo niya gayam Joe Holland kaniya ninang patpukan. Nakapimpitas apo nga Dani yung nainroknoy kaniya ninang patpukan apo. Makapa-inspire apo nga Daniw. Gapuanan apo taniya ninang patpukan kita talaga apo nga nakadungdungo kaligiti apo na. Sino kanyayo apo iti lola dita nga nakadungdungo kaligiti apo na. Dayjay apo kita maipaaypay kanyayo dayta nga Daniw manipod kanigayam Joholand. At tingal dapot isabali pay nga sanata nga inakiruknoy kada kay amin. Gapuanan apo ta awan met datay gayam Marpilin patulod mo man datay ang samat nga dumdum nga tita Linda dakep agliam ni gayam Marpilin hanamat nga send datay kwa datay mensahe ni ayat yam no pay no kasta at ti pay apo iti sabali nga sunata nga nakiruknoy para kada kay amin nga wan labas na sa kunto apo ibasa datay maysa apo nga problema ti maysa nga pagayam tayo. Maysa nga balasang ti amyanan manipod kaniya abalayan Salome F. Barrio Williams. Ay balasang ti amyanan nanumukit mapagtalkan di nariging ginagkapudutan dayta balasang apagsinaawan nagaatapan nga agayat dapot na palalo akinerigat ngano malukoy banday ta asumbat ay
100% nga balasang. Ay balasang di amyanan, gaget na't mabalin ang pagwatan. Awan ti pangisukatan, Ilocana day kapulangan. Di kanto ulos ang babawi, no isunan to ken katay ang sabi. Naragsak kanto ang lalaki, balasang di amyanan ka mapili. Balasang di amyanan ka mapili. Alright, ito po iti balasang ti amyanan manipod kani abalayan Salome F. Barrio Williams. Balasang ti amyanan. At tingaro din na po iti problema ken pamagbaga apo. Iti maysa nga pagayam tayo. Ano nga tamet apo iti problema na. Happy watching Ruben Acosta. Watching here in Barcelona kanina ditoy. Thank you so much in ka pa nagbibuya gayam Ruben Acosta. Thank you idol ko ti paningibasam medyo bitin na kita ektuman ket agkurkure demdem kami di rabi dia sursurate kunana ni gayam Joholan. So watching Nikki Agustin. Jack balasang ti abagatan kendaya ko namot ni ading Jane Mendoza Pinto Valdez. Thank you kanubasang Joholan kuna niya Tita Pretty Tita Pat Pukan. Manibod kaniya Ninong Carlos C. Pukan Jr. At tingaro din na po iti maysa nga problema. Maysa apo ti problema ti maysa nga baro nga agigan apo ijay. Ano to'y? Problema ti maysang baro, awagan daklatan apo itinalaad ko na 45 at tuyag saga San Isidro Ilocosur ko na. Ano ti San Isidro? Taga San Isidro kano apo retoy. Sender tayo, awagan tayo latan iti nalaad ko na. 45 years old, inga itaket awan pay ti asawa ko na. At damet kursunadak ngem agat trasmet tuya dilak nga mangibagat ayat ko. Mabainak met nga mapan mangpasyar iti balasang nga mangtignay nga nang tignay ti riknak. Awan met pasadas ko jak pay kayat ti makibarkada. Jay laing taltalon taem ko isong napapintas ko met ti biyag ko. Taimbat tiyandak met tinaganak ko ti dakkel nga talonek ngem taysa nga silong ti kayat ko talunen ko na. Pauna yan talaga met ngem imagine nam dati sa nga silong nga talon ay nalaad. So apo tinagan na. Ngem bagana dito nalaad ka no. Ngem nakusip met tigasat ko na isong kun kunaklatan ket kanayin ko nga pagsasao. Sumangpet ti madanagan ko naklatan. No adda mangayat ngem kaslanak matla na daw sa kadayta nga pagsasaok ta. At damot lang simbang bay nga balasang apo ngem no agrungiit, day lang ngipen nat malasin. Kingki tibuok na sa pala pandak kunana naglukmeg pay. Agpakamatayak san sa pay lata idildil kabagyak, ta nagaget kano ititaltalon ken naasikaso. Ay naapo tag subli-subli je balay inaldawen na metten. No muna talemengak payen. No inak je taltalon umay nak birbiruken. Umay nak balbalunan ket tultulungan nak nga agasikaso kadagi jay mulami. Isupay aguyod kadagi tay husmin. Isupay ti manglugan jay nuangkon nga adda karisonnan.
mayat taadda kadwa ko ngem no kita at jerupa na maamakak. Sa anak met nga nagwapo ngem ay na. Anyan ton nga tatila nga dagi anak mi. Ngem gapuanan nga rod tajak pay napadasan iti luto ni Apo Diyos. Ana nga ta no pagpapausakon. Tulungan dakman no anya ti aramidat. Asawa kandidato yun nga mahang kumat nga ay ayaten. Pagpapausak lang. Tuy pagayam yo nalaad. Nyamot deta nga pakasaritaan deti pagayam tayo nga nalaad. Anamet Apo iti maibagayo gagayem. Kadati nga parikot ni Mr. Nalaad. Tagasan Isidro. Ajak amon baga namat nga tagasan Isidro kung namat laang ading Jane Mendoza Valdez. Adaya San Isidro J. Isabela. Baka kasi dakkel ti talo na kano deto eh. Uray siyak ado ti problema. Uray siyak ado problema na kung naman ni Jane. Happy watching kani Domzen Gilihad Sandre. Yan, thank you so much for joining. Baka San Isidro Isabela ko na dito. Awan tinalaad nga tao kabsat sender basta nasaya at tugali na ko na nang tingamin madina Apo. Pagpapausan na kano gapuan ng tadina pa napadasan tiluto ni Apo Diyos. Ano nga tada to yun? Kadanana dati maysa nga balasa nga pagpapausan na laang nga mahanamot nga ayatan. Anatim ako ng gayam Joholand, ading Jane. Kordapya ni Roski na panamon, rumor ka ta. Lumtaw ka. Ninong Carlos Sipukan Jr. Anatim ako ng kadati nga problema dati maysa nga baro ni Mr. Nalaad, 45 years old. At ito man na po, iti sabali pa nga sunata. Pagpanpanunutan, iti intay ibagbaga, pamagbaga, kadati pagayam tayo, Mr. Nalaad. At tingaro din na po iti request ni Tita Linda da kapagliam nga mensahe ni Ayat. Napan ko Apo binirok ijay baol ni gayam Morpilin. Barang mayat Apo nga agplay. Madinan samet kayat Apo ti agplay dati sunata. Madiket madina Apo. Ngam no pwede kas na itry ko lat Apo nga patukaren dati